Tere õhtust, Eetris on meediakriitika stuudios Sven Sildnik ja Andri Kiige ja aega raiskamata kohe sisse juhatuse juurde. Nädal jääb selja taha üks paljudest artiklitest, mis ilmus, üks vähestest, mida kiita saab, on siis järgmine. Võtame kohe ettega slaidi meie selja taga ja nimelt ütleb siis uuring, et inimõigustest valmistab inimestele Eestis enim muret olukord sõnavabadusega. Ja see on siis selline ütleme, sõnum, mida meie oleme siin püüdnud levitada, noh, põhimõtteliselt võib öelda, et aastaid juba. Ja nagu teame, siis enamasti nii poliitikutel kui aktivistidel tuleb hoopis teissugust infot, just kui oleks meie suurim probleem, küll siis kliima, pikk. COVID, LGBT, valgete ülemvõim, keskealised mehed ja need ei kibestumine ja nii edasi. Aga nüüd on sõnaga siis, EKRE. Ja EKRE, et need on kõik justkui probleemid, mis oleksid nagu aktivistid ja meediasõnul aktuaalsed tegelikuses, aga rahvast morjendab või rahvale teeb muret, siis miski hoopis muu. Ja siin on see siis suures plaanis ja on kommenteerimas seda siis Karmen Turk, kes on selle kokku võtnud niimoodi ja ütleb, et peegeldab see Turki sõnul asjaolu, et meie suhtluskeskkond ei ole enam meie kontrolli all. Ja viitab sellega siis enne kõike ilmselt just nimelt Facebookile ja Facebookis siis teada olevatele probleemidele. Hiljuti Facebook saatis sellise, ütleme, resoluutse ja kiirat otsustamist nõudva võiks ka öelda, et vastuvaidlemist mitte sailiva tooni kasutava, kus on siis kokkuleppe aluse või lepingu, et kirjutage alla või te ei saa rohkem kasutada. Aga jah, kirjutab veel täiendav niimoodi Turk. See on rahvusvaheliste eraettevõtjate kontrolli all ja loomulikult see kontrolli puudus tekitab, ma arvan, seda põhjendatud mure, et jah, tõepoolest, ütleme siin konkreetselt võibolla ei piira keegi, aga kui me näeme, et kellegi teise Facebooki konto paneksi kinni, ta ei saa midagi lugeda, mingid asjad blokeeritakse, siis see tekitab ilmselt teatud ärevust ja meie siin paari sõnaga kohe kommenteerime, mis mõtted sinus tekitab. No mõte selline, et nagu siis ekspert meil ütles, tegemist on erafirmadega, kes siis rikuvad inimõigusi. Ja väga sageli selgitatakse, nagu need on erafirmad. No erafirmal on, eks ole, oma tingimused, nii ja nii. Aga see ei ole kaugeltki, erafirma ei ole maailma looja ega kõiksuse valitseja. Erafirmad tegutsevad riikides, riikides on oma seadused, nagu Eesti Vabariigis, kus sõnavabadus on tagatud. Ja kui erafirma rikub seadusi, siis peaks, mida tegema riik? Mis riik peaks nüüd tegema selles olukorras, kus mingisugused süva riigi jeekimid, mingid luurajad on võtnud need suhtlusvahendid siis oma kontrolli alla? Üks kõik, kes on võtnud era, ütleme siis riik ikkagi peab kehtestama või siis nii-öelda kehtiva õiguse ja võtma ja seda rakendama. Aga oled sa kuulnud, et riik on teinud ühegi liigutuse. See ei ole uus probleem. Kontode sulgemine, tsenseerimine, kõik see on aastaid. Ma ei tea, kui ma hakkan oma neid Facebooki vangistusi kokku lugema, ma arvan, et see ongi aastates. No ja mina vaidan selles mõttes vastu, et siin on väga dramaatiline sõnastus Karmen Turgil, et sõnastas ta niimoodi, et see peegeldab asjaolu, et meie suhtluskeskkond ei ole enam meie kontrolli all. Ma ütleks, et see ei ole mitte kunagi olnud meie kontrolli all, see on alati olnud omanike kontrolli all, aga tõsi küll on selle juures see, et seda kontrolli on hakatud järjest rohkem kuritarvitama, kuid ma ei ole nagu väga selge, kust pärineb see initsiatiiv. Et eraettevõtjate tavaliselt tegelikult sellist padu kontrolli teostada ei ole väga suur huvi. Mina võin sulle selgitada, Twitteri paberitest on see väga hästi välja tulnud. Seal istuvad luurajad, kes ajavad luure asju, korraldavad infooperatsioone, mis tähendab seda, et nad teatud tüüpi infot ja teatud tüüpi infojagajaid kõrvaldavad su silmalt, kas blokeerivad nad päris ära või kasutavad shadow banni, see tähendab, et nende looming või asi seal iganes ei ole nähtav ja sellele tasakaaluks siis tõstavad üles kas mingite robotite või algoritmeid abil infot, mida nad arvavad, et on vaja üles tõsta ja teha populaarseks. On see siis süstimisteema, mõni sõjateema, mõni homoseksualismi teema või see, et mina olen täiesti veendunud selle vähese järgi, kui palju olen ma viitsinud neid pabereid uurida, et need on luured, kes seda asja teevad, ütleme süvariik.
Mina olen siin selles mõttes täitsa selgelt nagu teist meelt, et ma olen nagu täitsa eri meelt. Minu arusaam on selline tegelikult, et selline eraettevõte nagu Facebook üritab tõenäoliselt enne kõike teenida selle asjaga raha, et ei ole tehtud see suurest inimarmastusest ja võin öelda, et mul on endal olnud ka sotsiaalmeedia ettevõtlusega just Facebooki laadse ettevõtlusega teatud kogemus ja ka sealt on siis noh, mõni, ütleme, üht-teist ma nagu sellest valdkonnast tean. Ja mulle näib niimoodi, et seni kaua, kuni ettevõtja sai suhteliselt rahus raha teha, huvitas neid tegelikult pigem suhteliselt vähe sellesse sekkuda, mida inimesed teevad. Ettevõtjal on kõige lihtsam tegelikult raha teha siis, kui nad ei pea üldse sekkuma. Inimesed ajavad oma asja, ettevõtja rahulikult müüb, nii et mühiseb. Aga mis toimus, oli see, et suured riigid, enne kõike USA riik ja seejärel siis ka Euroopa Liit omakorda hakkas väga jõuliselt ühel hetkel dikteerima aktivistidelt pärit erinevat nõudmist, tegeleda suurte probleemidega. Millised on suured probleemid? Me teame, vihakõne on väga suur probleem, mis iganesega ei ole. EKRE on suur probleem, nii Eestis kui USAs. Igal pool see on suur probleem ja hakati nii öelda väga jõuliselt survestama seadustabil ja ähvardustabil kogu pidu kinni panna selliseid suuri gigante nagu ka Facebook, aga mitte ainult rakendama siis erinevat liiki filtreid. Ja tõepoolest, kuidas need filtreid siis seal täpselt rakendatakse, kas seal on mingid luurajad? On, usu mingi. Kindlasti on side, see ei ole mingi kahtlust, et erinevad jõuametid alati tahavad ligipääseda. See ei ole firmade enda initsiatiiv, selge see, absoluutselt. Alati tahavad ligipääseda, ma tean seda Eesti näite. Aga sa ei saa jõustruktuuridega maadelda, eriti kui sa tahad raha teenida. Ja tõenäoliselt, tõepoolest, USAs see maadlemine ei tule kõne alla, ehkki selle aja selle äri algus aastatel on väga tõenäoline tegelikult ja ma tean täpselt tegelikult, et mitte kõikidele jõustruktuuride nõudmistele ei antud järgi. See maa oli vabam. See algus oli ta täiesti vaba, aga sammult on ta muutunud selliseks, ütleme, virtuaalseks kulaagiks. Jah, et õiguskeskkond on tegelikult tõmbunud kokku, ka just eriti Ameerika ühendriikides, aga ka rahvusvahelises õiguses ilmselt, mille spetsialist ma muidugi ei ole. Ja mis on teine asi, ka avalik arvamus on, ütleme, väga jõuliselt viimastel aastatel või aastakümnel manipuleeritud siis erinevate poliitiliste jõudude poolt. Ja see on üks põhjus tegelikult ka oluline põhjus, miks selline gigant nagu Facebook on kokkuvõttes järgi annud. Lisaks on hakanud riigid senises palju jõhkramat tegelikult kasutama nii-öelda seadusi, ütleme sellise mafialaadse survestamise vahendina. Ja selle tulemus tegelikult on see, et loodi repressiooni aparaat, mille põhimõtteliselt siis teatud õiguse äravõtmise aparaat, sõnavabaduse piiramise aparaat. See on suuri aparaat. See on suuri aparaat. Mida põhiseaduse järgi ei ole Eestis. Mida põhiseaduse üldse maailmas. Aga no Facebookis seda on väga jõhkralt rakendatud ja see ei ole tegelikult fakt. Ja see ei ole tegelikult ainukene valdkond, et need näiteks, kes tegelevad, ütleme, ma ei tea, kas panganduses või üldse raha ettevõtlusega Ameerika ühendriikides, need ilmselt teavad tegelikult, kui jõhkralt on see juures sunnitud teenuse pakkujad nii-öelda sekkuma inimeste privaatsusse, et kellel vähegi mingi rahaäriga tegemist, tavaline inimene, kes seal kokku ei puutu, ei kujuta tegelikult ette, millise jõhkrusega eraettevõtjad, kellele ei tohiks mitte mingit asja olla, siin ütleme isiklikes andmetesse nõuavad sult erinevaid, ütleme väga tundlik isikuandmeid, alates loomulikult kõikvõimalikest sellistest mõistlikest, ütleme ma ei tea, alates sinu registrikaardi, sinu passikoopiast, ID-kaardikoopiast ja nii edasi, aga sellega asja ei piirdu. Nad nõuavad sult põhimõtteliselt maksuametist kordades detailsemalt tõendamist, et sa oled, ütleme, kasusaaja, kuni sinna välja, et sunnitakse sind tõestama näiteks oma isikliku elukohta ja selle kinnituseks nõutakse siis selliseid tõestusviise, näiteks sa pead saatma, ütleme, oma konto väljavõtte, isikliku konto väljavõtte, sa pead saatma oma elukoha registreeringu, mida paljudes riikides nõuet üldse ei ole ja kui sul seda ei ole, siis näidatakse keskmist, öeldakse, et sorry, teenust ei saa pakkuda, kommunaalarveid nõutakse ja nii edasi. Järjest tuleb uusi nõudmisi ja suur osa sellest nii-öelda teenuse kasutamisest, mida sa, no see on põhimõtteliselt mingisugune allhanke teenus, oletame, et sul on mingisugune äri, mis vahendab, ma ei tea, mingit raha, mingit makseteenust ja kasutab mingit makselahendust, mida siis mingisugune USA ettevõtte näiteks Stripe rendib ja ütleme nii, et enam-vähem iga kahe nädala tagant tuleb sulle selle ettevõtte poolt üks kõik, mis tema nimi siis on, mingisugune järjekordne uus nõudmine, mis teatab, et palun saatke meile neid täiendavaid dokumente vastasel juhul, me piirame teie rahased väljamaksed, ehk teitsa sõnadega võtame teie raha ära lihtsalt, paneme teie raha kinni. Ja täitke see moodinele suurune mandaat või muidu.
Täpselt. Ja ka see ei ole nii-öelda selle ettevõtte enda initsiatiiv, vaid see on jällegi tegelikult peale surutud, noh, ütleme just kui valitsuse poolt. Terrorismi ja rahapesu vastu loomulikult. No nii teda esitletakse. Iga üks on, iga ütleme selline nagu meede on just kui pealt näha millegi vastu. Seda põhjenduseks leiab alati midagi. Me midagi teame, väga ilusat. Ja, me teame ka, et väga õilsad põhjendused on sõnavabadus vahendamisel ja nii edasi. Aga et see on see põhjus, miks ma oponeerin sellele sinu mõttele, et probleem on nii-öelda need sensorid. Ma leian, et tegelikult siin probleemiks on ühtepidi, isegi probleem ei ole riik, vaid probleem on tegelikult ikkagi see ideoloogia, mis see mitte iga riik ei käitu sellisel viisil. Käituvad teatud riigid, kus on, ütleme, teatud ideoloogilised ja poliitilised jõud võimul. Väga erinevad riigid, kus on väga erinevad ideoloogiad, ütleme Venema, Hiina, Eesti ja Ameerika käituvad. Millegi pärast sõnavabadusega täpselt ühte moodi, nagu Alfons Lirvaga. Ja kui keegi nimetab ennast liberaaliks, siis ei tasu nagu lasta ennast eksi teile viia sellest arvamusest, et nüüd liberaalid siis seisavad nende vabaduste eest. Ei, et just eriti torkab silma just lääneriikides, et just need riigid, kus mitte konservatiivid, vaid liberaalid on võimul, need riigid on siis need, mis erilise innuga neid selliseid survevahendeid rakendavad. Ja üks selline survevahend, mida meil praegu siis välja töötatakse, ja üritatakse seaduse kujul kehtestada, ilmselt ka kehtestatakse on nii nimetatud vaenukõne seadus, mis Tätselt. Ilmselt tekitab inimestes, noh, vähemalt nendes, kellel on harjumus midagi öelda. Ma arvan, et paljud inimesed üldse ei ütle kunagi midagi, neid ei sega ükski tsensuur ega ükski tsensuuri aparaat ega vihakõne seadus, aga need, kellel, noh, ma ei tea, on komme näiteks Facebookis kirjutada või kommenteerida kuskil lehtedal, noh, näevad ilmselget ohtu ja ma arvan, et sellest 25%, kes siis sõnavabaduses noh, nagu näevad suurimat inimõiguste alast probleemi on ikkagi see vaenukõne, mis vaenukõne ta nüüd on, nii nad seda nimetavad. Mm-hmm. Et see on teine väga tähtis komponent. Just, see vaenukõne põhimõtteliselt on ühe sama lõusta nii-öelda teine põsk, et tegelikult ühe käega rakendatakse. Neile on veel vähe sellest, mida need suurfirmad teevad. Nad tahavad ise omade kätega su kõrri kinni pigistada. Tuleb minna ka lõpptarbija kallale. Ei saa ainult nii-öelda business to business rakendada ideoloogilist kontrolli. Tuleb rakendada kontrolli ka lõpptarbijale otse, ehk inimesele. Võib-olla keegi üldse ei avaldagi ennast mingis Facebookis või YouTubeis. Võib-olla ta peab oma blogi või võtab sõna ja kuskil avalikus kuulutab tänavanurgal oma tõde, et ka teda on tarvis kuidagi ohjes hoida, kui ta sotsiaalmeedia. Ja ta on ju Zuckerbergi hardeulatusest väljas. No, mm-hmm. Teab midagi tegema. Võib-olla hakkab tšellot mängima kuskil platsil. Hakkab mängima tšessi. Hümni. Täna mängid tšessi, homme reedad kodumaa. Ja täna mängid hümni, homme reedad Euroopa Liidu. Ja täpselt nii. Aga jah, tõmbame selle arutuse sellega kokku. Ma arvan, et me oleme mõlemad üsna ühte meelt tegelikult sellest, et see selgitus, mille pakkus siis jurist Karmen Turk, kindlasti moodustab osa probleemist, aga mina näiteks kahtlen ja ilmselt ka sina kahtled selles, et see moodustab nii-öelda põhilise osa probleemist. Miks inimesed tunnetavad, et probleem on sõnavabadusega? Et ma arvan, et just, kes on, välja kes on teid... kirjandusega kokku puutunud, teavad, et näiteks kultuurkapital on täpselt samasugune probleem. Mm-hmm. Seega see sama vaenukõne asi, mille sa rääkisid, tegelikult ma julgen arvata, et seadusandlus, mis riigis käib plus, ütleme, ajakirjanduses levivad tendentsid, ütleme, tühistamislained ja nii edasi, need on võib-olla isegi suurem osa sellest probleemist, miks inimesed tunnevad. Just on väga suur probleem on ikkagi see, et riigid selle asemel, et oma kodanike suurfirmade eest kaitsta, lisaks sellele suurfirmade tsensuurile rakendavad veel oma vaenukõnesid ja kõike muud sarnast. Et see on... Üldiselt on see nagu ülemõistus. Sellised lood. Tore, et see on jõudnud inimeste, et uuringud näitavad, et inimesed saavad probleemist aru. No see on juba väga suur asi. Ja see on positiivne. Ja ega sellest meil ju ei kirjutata väga palju. Ei, ja sellepärast me seda lugu ka konkreetselt kiidame. Aga täna on esimene teema ja võtame kohe ette ka slaidi. Ja Riina Solman on siis poliitik, kellest meil oli eelmises saates põgusalt juttu, mitte põgusalt, vaid pikalt õigemini. Ja Riina Solman on praegu poliitikas aktiivne. Isamaa on kõvasti pildil, ei saa neile seda kuidagi pahaks panna. Aetakse õiget asja, vähemalt minule tundub, aga kohe saame näha, siis võtame selle teema käsitluse alla. Nimelt on siis avaldanud Riina Solman veel ühe kirjutise ja jumal hoidkuse tõepoolest on avalikuks saanud ja nii uskumatus kohas nagu Eesti Päevalehe või Delfi arvamus rubriigis, millest me täna saate lõpul siis põhjalikumalt räägime üldse Delfist või täpsemalt Eesti Päevalehest ja tema rubriikidest ja millest siis Solman räägib. Solman kirjutab, et Yana Toom ja põhimõtteliselt inimõiguste keskus
ajavad põhimõtteliselt sarnast asja, milles seisneb sarnasus, mõlemad on riigivastased. Täpselt nii. Ja kas mingi kommentaari kõigepealt võtame näiteks käsitlus alla selle, et kas Solmani kriitika sinu arvates näiteks Venn on õigustatud? No minu arvates on see kaua oodatud, väga õige ja vajalik kriitika. Sellepärast, et siia maani, kui sa loed midagi Soorose asutuste kohta Eestis, siis räägitakse neid kui avatud ühiskonna eest, võitlejatest, ühiskonna, ma ei tea, mis iganes, mida nad kõike siin head on teinud. Et selle ilusate loosungite varjus tegelikult õõnestatakse riiki. On tore, et keegi on selle lõpuks välja öelnud ja tõesti, noh, nagu ma ei tea... Nii-öelda peavalupoliitikud. Ja just nimelt ja sellises väljaandes veel. Mm-hmm. Et see on, noh, see on küll, nagu ma ei oska öelda. Kapaga külma vett krae vahel, et ei oleks oodanud. Asi on muidugi väga mõistlik. Mm-hmm. Täpselt nii ongi. Ja mulle tundub, et üks asi veel, millele tähelepanu juhtida, et tegelikult see Solmani artikkeli osutab sellele, et valitsus räägib hommikust õhtuni seda, et näiteks auto maksama ja kehtestada sellepärast, et meil ei ole raha. Ja Solmani käsitlus osutab sellele, et vale, ja. Meil on raha. Meil on lihtsalt kulutatakse praegu arulage hunnik raha ära sellisesse kohta, kus noh, puud mitte, et see, noh, seda saaks ära hoida, et see on täiesti õigustamatu. Ehk siis meil rahastatakse mitte ainult Eesti inime õiguste keskuses Solmani sõnul, vaid terves reas analoogsetes kohtades, sest see pole ainus. Rahastatakse riigi vastas tegevust. No, kõige esimene koht, kus leida raha juurde, on lõpetada riigi rahast, maksumakse rahast, riigi vastase tegevuse rahastamine. No, meenub ju see, kuidas kunagi riigi kontroll tuvastas selle, kuidas meie sotsiaalministeerium on 10 aasta jooksul, kas oli 10 miljonit, laotanud laiali homoseksualismi edendamisse. Nüüd, kus homoseksualism on küllalt edenenud, isegi abielu tasemele jõudnud, võiks selle raha, kas ära, võiks tagasi nõuda, ma arvan, sest nii nagu riigi kontrollist oli aru saada, on see ebaseaduslikult välja makstud, järelikult see, kes välja maksis, peab sellega soomast taskust või kuidagi teisiti tagasi maksma. Mm-hmm. Tavaliselt käib see asi niimoodi. Mõistlik oleks. Et ressurssi on palju. Nii et kokkuhoiu juttu rääkiv valitsus on silmakirjalik ja raha on, see raha tuleb sealt lihtsalt ära võtta ja praegu tundub, et valitsus ei taha selle raha kallale minna, sellepärast, et kõik võimalikud meie oleme korduvalt sellest rääkinud erinevates saadetes läbi aastat, seal hulgas nii-öelda Eesti liba mittetulundussektorist, mis on siis noh, kolmas, ma ei tea, tegelikult on see just kui, noh, kolmas sektor, selline kolmanda planeedi saladus, selline sektor, kus siis käib mittetulunduse egiidi all tegelikult selline maksumakse raha laristamine, just kui maksumakse raha varastamise ettevõtlus. No ja ta ei ole ju lihtsalt ainult varastamine, vaid selle, no ütleme, sisuliselt jah, on ta vargus, sisuliselt, aga eesmärgi poolest on ta ikkagi ju globalistliku agitatsiooni tegemine, globalistlik propaganda maksumakse raha eest. Ja. Kui selles maksumaksja ei ole valinud mingit globalismi, see ei ole maksumaksja huvides ja nagu Solman väga täpselt nagu tuvastab, et see on riigivastane tegevus. See on sama nagu Pätsi valistus oleks maksnud kinni, ma ei tea, Anveldi ja Kingisseppa, ma ei tea, padruni arved. Õsaga, Solmani kriitikaga on kõik klaar. Õige jutt, meie ainult kiidame on tore, et Isamaa on hakanud täiesti järjepidevalt sellist juttu rääkima. Solman loodetavasti ka Reinsalu on ka tegelikult näidanud, et Isamaa on tõepoolest, ei ole noh, nüüd pööramas oma nina uuesti sinna ütleme, kus tuul sealt, et hoiab tõesti tegelikult kurssi praegu väga põhiseaduse suunas ja see on positiivne. Aga läheme siis vaatame, et millise vastuse see siis esile kutsus, sellepärast, et minu hüpotees on see, et mitte heas südamest ja austusest sõnavabaduse vastu Eesti Päevaleht seda ei avaldanud, vaid sooviks oli ikkagi sorkida mingisuguse orgiga siis sipelga pesas, et seda kihama lüüa ja et siis saaks avaldada jätkulugusid ohtraid rünnakuid siis erinevatelt aktivistidelt, vihalaetud aktivistidelt. No eks ta annab ju võimaluse siis nagu Isamaale kohta kätte näidata. Täpselt. Et noh, väga raske on sul ju materdada, kui pole seda õiget materjali. Mm-hmm. Anna võimalus ja siis tulista. Ja see materjal tuli, avaldati ja ka materdati kohe, nii et võtame kohe sellise materdamise ette ja loomulikult ei pidanud pikalt ootama, kui vastus ilmus seal samas. Ja kirjutas siis inimõiguste keskus sellise vastuse, mis kõlab nii, pealkiri kõlab nii, kes meist tahaks elada Riina Solmani väärtuste maailmas. Ja juhtlõik on päeva fookus, demokraatlikus riigis austatakse kõigi inimõigusi. Ja võtame meie kohe, siin on väga palju, mida kritiseerida, kahjuks me kõike ei jõua, seda lihtsalt liiga palju. Aga me võtame mõned asjad, alustame võib-olla
pealkirjast, et kes siis tahaks elada Riina Solmani väärtuste maailmas, hea Sven? Tunnistan ausalt, et ma tahaksin väga elada põhiseaduse väärtusest nagu kantud Eesti riigis. Paraku mul ei ole antud seda võimalust, seda riiki juhib mingisugune õudus. Tont teab, mis ta on, tõenäoliselt mingisugune globalistlik korruptsioon. Igal juhul ei ole see Eesti Vabariigi põhiseadus, mis räägib meil Eesti keelest, Eesti kultuurist, Eesti rahvuse säilimisest läbi aegade. Kaugel no. sellest. Ja ma ei näe, et midagi oleks valesti. Sinu loogika põhjal tahab ilmselt suurem osa Eesti inimestest elada Riina Solmani väärtuste maailmas, sest et väärtus on põhiseaduses kirjas, saan ma õigesti aru. Jah, ma tahaksin isegi nagu veel üldistada, et iga seadus kuulekas inimene Eesti Vabariigis tahaks elada põhiseaduse vaimus ja põhiseadusest nagu juhitud Eesti riigis. Ja selles asjas on inimõiguste keskus juba pealkirjas sügavalt rappe eksinud, kui nad seda põhiseadusega kooskõlas olevad elementaarsed mõtted kritiseerivad. Nii et lähme edasi kohe. Aga see ei ole üllatav. Ega nemad ei peagi töötama põhiseaduse vaimus. Otse vastu pidi nende töö on töötada põhiseaduse vastu. Ja seda nad ka teevad. Seda nad teevad nii nagu jaksavad. Aga lähme kohe edasi kiired peatused. See on tõesti selline umbes nagu number 14 bussiga sõita. Ütleme hilisel ajal viimase number 14 bussiga kesklinnast kodupoole sõita. Lühikesed peatused, kiired otsad 15 minutiga koju. Niimoodi see käib. Kohe võtame edasi juhtlõigu, kus oli siis minul veeres igal juhul krokodillipisar silmanurka. Ma tunnistan, ma pühkisin pisara vahepeal. See kõlab nii kaunilt. Päeva fookus, demokraatlikus riigis austatakse kõigi inimõigusi. Soovid sa midagi lisada? Jah, nii see peaks olema, kui on demokraatlik riik, aga ma arvan, et Eestis küll sugugi mitte kõigi õigusi ei austata. Ja kas sa leiad, et sinu õigusi ei austata? Kes ei austa sinu õigusi? No, kuidas seda nüüd öelda? Ma arvan, et sellised kommunistlikud agitaatorid ja aktivistid kindlasti ei austa minu kui rahvuslase õigusi. No, nagu me näeme selles samas suhtumises, kuidas, kes ta iganes meil on, see inimõiguste kommunikatsiooni juht, süüdistab, eks ole Solmanit siis milles? Kättemaksus. Kättemaks on tavaliselt, millegest kui inimene on midagi alba teinud, siis makstagi veritasu või midagi, keegi on kellegi ära tapnud, tapetakse tema perekonnast keegi, midagi tavalist. Juba see sõnastus on minu mõelest nagu jabur. Esiteks ei ole tegemist kättemaksuga, vaid Eesti põhiseadusliku korra kaitsmisega, mõjuagentide eest. Ja seda ka Solman väga selgelt põhjendas ja argumenteeris. Ja tõi seal igasuguseid näiteid, igasuguste vägistajate kaitsmisest, illegaalse immigrendina Eestisse imbunud mingisuguse pigimusta vägistaja juhtumis. Ja kes praegu vägivallatseb, pidevalt on tal vägivaldseid konflikte vanglas uuesti ja uuesti, igakord on tal üks ja sama ettekääne, et jälle olevad teda solvatud rassistlikult, mis justkui andvad tal õiguse panna toime vägivallakuritegusid, et selline offer, vägivaldne offer meil tõesti vanglas leidub, Sudaani taksojuht nimega kahjuks ei tule meelde. Mohammad, mis edasi? No midagi tarvist. Jääme Sudaani taksujuhi juurde. Tõepoolest, jah, et selline lõik siin on, et see on nüüd juba järgmine selline lõik, kus siis kirjutati, et Riina Solmani rünnakut äsja avaldatud inimõiguste aruande vastu on raske tõlgendada muu kui kätte maksuna. Et ei ole sellepärast, et seda ei ole vaja üldse tõlgendada. Riina Solman oma tekstis nagu väga täpselt argumenteeris, mis on tema motiivid, need on seal selged. Selle tõlgendamine juba ise tekitab küsimus, et miks peaks tõlgendama midagi. Miks sa räägi sellest, mis seal loos on? Just. Miks hakkad rääkima mingid oma asja, mis pole vaja tõlgendada. Ei haaku mitte mingil kombel just. Tegelikusega? Inimene ise tõlgendas, ta väga selgelt tõlgendas argumentatsiooni kaudu oma seisukohad ja mõtted ja motiivid. Funktsionaalne kirja oskus väga nõrk inimõiguste keskuses. Ei oska lugeda, ei saa aru, mis on kirjas. Kui lähtuda aksioomist, et inimene on siiras ja heas usus nii-öelda vastav, mis on muidugi vale, nii see ei ole, et inimese funktsionaalne kirjaoskus võib-olla on korras ja hea, aga inimene tahab valetada või rääkida midagi, mis ei ole tõde selleks, et saavutada mingid omi eesmärk. Sest ta ei saa ju tõtt rääkida. Ta ei saa öelda, et ma olen Eesti riigi vaenlane ja mida on paljastatud. Yeah. See jutuga päeval ette minna oleks nagu ilmselge lihtsameelsus. Yeah. See vist ei läheks läbi. See ei läheks läbi ja tõe rääkimine, ma usun, ei ole ka selle kirjutise eesmärk. Sellest ei maksta tale palka. Sellest ei maksta tale palka. Tale makstakse palka antud juhul siis oma poliitilise oponendi ründamise eest. Ja katse eest, ütleme, näidata oma oponendi halvas valguses. Ei, no ilmselgelt, sest süüdistatakse rünnakus ründamine, see on ju halvasi. Ja. Kui kedagi rünnatakse, võiks ta minna politseisse.
Eks ole? Meil no, on ju õigusriikus, on politsei, kui siin rünnatega tulge appi, mulle tuli jälle tuli Solman kallale, pakke tal käed raudu. No. Ja küsitakse, et kuidas ta teid ründas? Ta ründas mind argumentidega. ta paljastas mu riigi ülestusliku tegevuse. Ja. Mis ma nüüd teen? No, selge on, et argumentid on vasakaktivistid jaoks selge rünnak. Eks ole. Ja tõsi on, et Solman tuli argumentidega. Ja, täpselt nii. Selles mõttes võib ja seda tõesti tõlgendada rünnakuna, et kui argumentid on rünnak, siis rünnak toimus kahtlemata. Aga see on selline, ütleme siis tagurpidi loogika, et siin muidugi liitus sellesse vestlusse siis selle sama inimõiguste keskus juhata Egert Rünne ja nii edasi. Et me ei võib-olla ei hakka rohkem neid väiteid, mida nad on toonud väga palju käsitlema. Et võib-olla on põhiline küsimus on äkki ka see, et me võime nagu arutada selle üle, kas Solmani kriitika oli selles mõttes põhjendatud, et kas inimõiguste keskus üldse nagu on see, mida nad väidavad ennast olevat. Näiteks nad ütlevad kohe oma loo alguses, käivad välja sellise veksli. Inimõiguste keskus on poliitiliselt sõltumatu vabaühendus. Nii. No, kas on poliitiliselt sõltumatu vabaühendus? No, mina ei tea, et nad oleksid mõnda konservatiivini kohtus kaitsnud. Sellega tegeleb üks teine organisatsioon seal kuskil objektiivi läheduses. Täpselt niimoodi. Et nad kaitsevad ikkagi väga, väga kindlaid sihtgruppe, homoseksuaale, immigrante, no kõiki neid, kes siis no, riigi unestajad kasutavad oma eesmärkide saavutamiseks. Täpselt väidab nii. Küll see ametnik, et nad, ma loen see lause ette. Loe. Ma tahan küll vahel öelda, et õnneks Sven kavatseb seda tava muuta ja pöörduda Eesti inimõiguste keskusesse sooviga, et nad teda kaitseksid. Et mind poliitiliste repressioonide eest kaitstakse. Ja kavatseb see juures. Ja sõnavabadust kaitstakse. Just tema kui konservatiivi sõnavabadust ja rahvuslase sõnavabadust. Et kui nad on poliitiliselt sõltumatud, just. Siis selline offer, nagu mina peaks olema neile täielik maiuspala. Täpselt, just sa peaksid olema prototüüpiline, nii-öelda kaitstav ja kõik võimalikud vasakäärmuslikud rünnakud, mis sinu suunas no, erinevates kohtades toime pannakse, on lubamatud, need tuleb otsustavalt ühe mõttes, et hukka mõista. Väga, väga alvad. Aga no, tulles korraks tagasi, enne ma tsitaadine jõuan selle juurde, et kas see on ikka inimõiguste keskus. Kui uuring näitab, et inimesed näevad, kõige suurema inimõiguste probleemina sõnavabaduse probleemi Eestis, mina ei näe, et Soorose asutus tegeleks sõnavabaduse nagu taastamisega Eesti vabariigis, võitleks vaenukõne vastu, võitsensuuri vastu. Vaatame nende teemad üle, mis on nende põhitegevusalad ja need on siin kenasti kirjas, võtame nad järjest. Kõigepealt strateegiline hagelemine, okei, selge, see on ütleme selline rakenduslik. No see on vägistajate kaitsmine siis. Just, ja, aga läheme edasi. Tegemist on Eesti inimõiguste keskusega, me peaksime siit leidma nüüd teatud inimõigused. Vägistamine on inimõigus, nagu mina saan sellest aru. Mina saan nii aru. Mitte kõigile. No. Pagulaste vägistamisõigus. Okei. Või lihtsalt ainike... Selge. Meie ei tohi vägistada. Nii, meie ei tohi. Aga meid võib. Just. Nii. Sain õigesti. Edasi, vaatame neid inimõigusi, mis siin siis kirjas on, mille seistakse selline mitmekesisus ja kaasatus. Nii, kus... Oot, mitmekesisus. Just. Oot, mille alla see käib? Millise inimõigus alla? Jah, just nimelt. Kas see on veendumuste vabadus, sõnavabadus? Ei ole. No õigus elule ja tervisele või mis meil olid? No tõele auandes tegelikult ma käisin ÜRO inimõiguste deklaratsiooni läbi ja mitte sugugi ei leidnud ma sellist inimõigust. Ja tuleb välja. Kesisus. Ja kuidas üldse võiks välja, kuidas ma saaksin olla mitmekesisem? Selgita mulle. Ja kui mitmekesisus sinul oleks inimõigus, kas siis minul, kui minu eelistus on üksluisus, kas see on ka inimõigus või see on vastupidi rünnak inimõiguse vastu? See võib olla roim. See võib olla roim, mõtte roim. No vaata, kuidas tahed, mitmekesisus ei ole inimõigus, sõnaga, kui ei ole üldse mitte mingi õigus. See peaks olema mulle kuidagi mullegi inimesele aru saada. Ma ei saa aru, mis jama see on. Ja sama lugu kaasatusega, et tegemist ei ole inimõigusega, aga millega siis on tegu? Mingisuguse propagandistliku juraga. Ja mitmekesisus on teada tuntud vasakideoloogiline. Kas sina tunned praegu, et sind ei ole kaasatud kuskile? See on niivõrd abstraktne no asja. Aga kui see oleks probleeme, no, et ei ole kaasatud. Kas sa tead kedagi, kes ei ole kuskile kaasatud? Ma ei tea mitte kedagi, kes oleks kuhugi kaasatud ja kes ei ole kuhugi kaasatud. Tegemist on niivõrd häma. No, ega selline sõna nagu kaasatus on üldse väga uus asi eesti keeles. Mida see Vilde ajal ei olnud kaasatust. Tamsar ajal ei olnud. Ei olnud. Minu mõelest seal ka Plinski ajal ka ei olnud kaasatust. Isegi Teet Kallas ei kirjuta. Ma just värsse mõlemad loeme Teet Kallas, seal ei ole mitte silpigi kaasatust. No ei ole. Et kui selline oluline teema oleks olemas, ta oleks üldinimlik, siis ta peaks küll klassiklisest kirjandusest olema läbi käinud. No nagu armastus või surm. Suur hulk inimesi ihaleb selle vabaduse järgi või see on, ütleme, nende eksistentsi üks üliolulisi väärtus, et olla kaasatud kogu aeg.
ja keegi ei räägi sellest kunagi. Vaikuse looriga kaetud. Ja kus sellest üldse juttu on? No, ütleme nii, et me kohtame kogu aeg... koduleheküljel on sellest juttu, no, kui ma aru saan. Vähemalt. Aga me loeme seda kaasatuse juttu kogu aeg sellises ideoloogilises, ja vasakideoloogilises... Ma loen seda sageli mingisugustest ametlikest paberitest, kus näiteks no, on mingi seaduse eelnõu, kus tehakse mingid noorte organisatsioonid ja mingisugused asju ümber. Seal on alati need kaasatused ja kõik need on seal olemas. No täpselt nagu Sooruse koduleheküljel, nagu... Sõna-sõnalt võiks öelda. Et kuskil ametnikud oma vahel, kui te kõik räägivad kaasatused, sest see, aga mis see tähendab, kui nüüd küsida, seda vastust sa ei saa. Mm-hmm. Ütleme nii, tal ei ole sisu, kui tal on olemas selline formaalne funktsioon, tegemist aga, on... Aga ma aima, nad ei saa igale poole kirjutada näiteks noorte organisatsioonide mingisse käsulaudadesse, et tegemist on homoseksualismiga. See on võib-olla eufemism selle kohta. Seda isegi, ma ei tea, kas ta on eufemism, ta on ütleme üks instrument, mis võimaldab sul seda asja ajada. Ta on ikka mõeldud, kaasamisel mõeldakse, et kaasata vähemusi, sest enamus on, no, nagu sellega on üldse vaja tegeleda, see on kõrvaline asi, aga vaata vähemusi, neid peaks kaasama. Ja mis need vähemused siis on? No mitte ainult, meil kaasatakse praegu ka Eesti inimesi riigieelarve koostamisse, no, on kaasatud ja praegu kaasab Mart Võrklaev näiteks. Kaasamine on oluline, valitsus on rõhutanud seda, et tuleb kaasata. Sellekult ma olen kaasatud. Mina ei tea, et sind oleks kaasatud. Ma olen täiesti kindel, et sind ei ole kaasatud, ka mind ei ole kaasatud. Ja kunagi ma olin kodanik, ma mäletan. Miks siis mind kui kodaniku ei ole kaasatud? Tuleb veel, et me jõudsime sinna, et see ikkagi on inimõigus. No siiski mitte tegelikult. Ja see ei ole inimõigus, et ütleme niimoodi, et see on siis teatud suhtekorradus, kantseliit on loodud, konstrueeritud mingi väljend, mis just kui, no, ütleme, sõnastab mingisugust abstraktset, just kui head asja. Mille vastu on raske nagu midagi öelda, ja. Aga kui see on ametlikesse paberitesse ja seadustesse kirjutatud, võib hakata tegelema homoseksualismiga. Ütleme nii, et nii abstraktne võib hakata selle asjaga tegelema ja kulutada sinna raha. Kuna ta ei tähenda mitte midagi, ja. Siis tükkis konkreetselt tähendust või noh, ütleme selle siis sisu. Võib teha kõike. Ja võib teha kõike täpselt. Selle raha aga võib anda... millegi pärast tehakse alati homoseksualismi. Kuigi võib teha kõike. Täpselt, võib anda feministeeriumile. Aga mitmekesisust ma ei näe. Võt ja ei näe mitmekesisust. Ma näe väga üks luiset nagu perversust. No mitmekesisus sama lugu, eks ole, see on niivõrd abstraktne häma, et seda on väga raske määratleda, mis asi see mitmekesisus on ja seda saab ka tõlgendada, eriti kui sa oled tõlgendustele aidis. Mitmekesisus ei ole üldse nagu funktsionaalne asi, kui ma tahan näiteks lähen sööklasse, ma tahan süüa, ma ei taha, et mulle antakse kummikuid või sitane vigel visatakse lauale, söö seda, ma tulin ju sööma, aga ei, meil on mitmekesisus, näed, siin on elav siga, näri seda. Tegemist, see on ju mitmekesine. Tegemist ei ole inimõigusega, tegemist isegi ei ole väärtusega tegelikult. Tegemist on lihtsalt verbaalse instrumentiga. Ja, mis võimaldab jälle hakata mingit globalistliku jura korraldamana. Ja, selline, ja see on väga selgelt vasakideoloogilist päritolu, sellepärast, et ükski konservatiiv, ma võin vanduda, ei räägi sest põhiprogrammilistest asjadest kõneledes, ei räägi kas kaasatusest või mitmekesisusest. Mitte mingit pistust, ma mitte kunagi ei ole Solmani... Ei tähendagi midagi. Riina Solman pole mitte kunagi rääkinud mitmekesisusest, ilmselt ei hakka ka rääkima. Ma väga loodan. Nii, loodame. Igatahes selline lugu mitmekesisuse kaasatus ei ole inimõigus küll, aga on vasakideoloogine kantseliit ja verbaalne instrument. Edasi, ja kui meil on tegelik inimõiguste probleem sõna vabaduse, siis see neetud keskus ei tegele sellega. No, võt. Järgmine teema, millega nad tegelevad, pagulased. Inimõigus. No nii. Sama aru, et... Mis see tähendab, et mul on nüüd õigus minna Aafrikasse pagulaseks? No põhimõtteliselt inimõiguste keskus millegi pärast esindab pagulaste inimõigusi, aga ei esinda põliselanike inimõigusi tundub, paguluse immigratsiooni suhtes. Inimene oleks ainult pagulane. Tundub nii, jah. Aga mulle tundub, et peale pagulaste on ka muid inimesi. Enamus on muud inimesi. Jah, ongi, täpselt. Raisk. Edasi, võrdne kohtlemine. Võrdne kohtlemine on inimõigus, kuid kitsendusega võrdne kohtlemine peab siis olema inimestel seaduse poolt ehk riigi poolt, aga see võrdne kohtlemine, mille siin on juttu, on midagi hoopis muud. Pikalt ei hakka sellel peatuma, kuid tegemist ei ole selle sama asjaga ja läheb siis nii-öelda selle tegeliku võrdse kohtlemise alt kaugele välja. No see on täpselt sama asi, et mehel ja naisel on nagu õigus abielud, aga nüüd tahavad kaks homoseksuaali ka abielud ja tuleb võrdselt kohelda ja neid laulatama hakata kuskil hullumaja trepil.
Ja see koerte seltskonnas. Aga siin ei ole enam põhiõigusega mingit pistmist. Absoluutselt. See sõnastus on siga väga selgelt öelda, ma loen sulle lihtsalt ühe lausega ette. Eesti inimõiguste keskuse huvikaitsetegevus, loe, lobby, huvikaitsetegevus on teistes nagu lobby, kaldkriips, suhtekorraldus, on suunatud võrdse kohtlemise põhimõtte tõhusale rakendamisele erinevates valdkondades. See tähendab minu repliik vahele. Väljaspool siis nii-öelda inimõiguste piirkonda, kus see seni hästi ei toimi. Tõepoolest ei toimi hästi, sellepärast, et ei peagi toimima. Võrdne kohtlemine on inimõigus ainult, kui võrdne kohtlemine seaduse poolt väljaspool. Seda ole võrdne kohtlemine ei kujuta endast üldse mitte midagi ja paljudes kohtades võrdne kohtlemine, nii-öelda lihtsalt kõikide inimeste ühesugusena käsitlemine, ei ole väärtus, vaid on väga halb asi. Veel teemasid. Võitlus vaenu vastu. No Sven, sinul võimalus kommenteerida sellist inimõigust. Mis on siis, kumb see õigus on? Kas see, vaen ei ole siis õigus? Ma saan aru, et kui inimõiguste keskus võitleb... õigus on võidelda, võitlus on inimõigus. Ei. Inimese õigus nende selle loogika järgi, kui nad võitlevad vaenu vastu, siis inimestel on õigus, et neid ei vaenataks. Et keegi, ühesõnaga, keegi ei tohi, kellegi suunas ei tohi tunda mingit vaenu. See on mingi emotsionaalse kontrolli või emotsionaalse tsensuuri aparaat siis. No, see on aga, et ma tohin tunda külma, ma tohin tunda hirmu, või õigemine peangi tunda hirmus, mind hirmutatakse kogu aeg kord katkuga ja kord sõjaga, aga ma ei tohi kedagi vihata. See ei tohi kedagi vihata, jah, kui keegi... Mul, mul on sisse ehitatud selline emotsioon nagu viha, mis näiteks on väga, ma tunnen nagu olema sellised väljende nagu püha viha, eks ole, ma oleksin püha viha täis, kui nägin seda lurjust, kes tegi väiksest lapsest šašlõkki. Kes mind lehvikuga näkku lõi. Kehv lugu, sa pead sellega leppima sellepärast, et inimõiguste keskus võitleb selle vastu. Kui keegi sind lööb ja sa hakkad näiteks lööb ja sa, või ütleb sulle midagi halvasti või teeb midagi käitunud siga, varastab su vihaseks. Ma olen täiesti närvi selle vägist, üle, vägistab, vägistab sind ära sina, kes olid hea uksne takso, takso klient istusid taksasse ja selle asemel viiakse sind kuhugi korterisse, kus siis nii-öelda vägistatakse sind ära, sina ei pea mitte vihkama. Ei, ei, ja kui sa vihkad, hakkad takso juhi vastu võitlema ja takso juhti kaitstakse kohtus riigi raha eest, nagu ma aru saan. Kes nüüd seda uskus, see sai mitte poolega petta, vaid ikkagi täiega petta, sellepärast, et paraku vähemalt Eesti seadust järgi ei ole sellist. Siia maani selles loetelus ei ole vist olnud ühtegi inimõigust, mida siia maani on inimõiguseks peetud. Praktiliselt mitte, jah. Et tõepoolest on pagulastel mingid inimõigus, aga kui need käsitleda proportsioonis kõikide muude elanike õigustega, millega ei tegeleta, siis põhimõtteliselt tegelikult toimitakse siin antud juhul inimõigustega, see on siis seadusest tulenevate õigustega, mitte ainult inimõigustega, vaid inimestega seadusest tulenevate muude õigustega risti vastupidi. Ühesõnaga tegeletakse nende õigustega, kellel tegelikult neid õigusi ei ole. Tegeletakse õigustega, mida ei ole. Jah. Võib nii öelda. Ja sõnaga, see on siis nagu õiguste loome keskus. Ja, tegeletaks... Inimene siia riiki, kel mingid õigusi siin ei ole, lihtsalt tuleb suvaliselt ja järsku hakatakse talle looma igasuguseid õigusi, mis on nagu kodanikel olemas. Ja, ma läheksin veel kaugemale, ma ütleksin, et tegeletakse asjadega, mis ei olegi õigused, aga neid nimetatakse kõigepealt õigusteks ja siis juba peatselt ka inimõigusteks. No jah, vaata, õigus on selline nagu tore asi ja kui sa nimetad, eks ole ükskõik mida, mida ma olen siin juba 100 korda nimetanud ühte seksualismi liiki õiguseks, siis tundub, et sa ajad õiget ja püha asja. Me teeme seda juba Tammsaarelt, eks ole, et aga Tammsaar oleks võinud, ütleme, oma näiteks kuulsa teos, eks ole, nimetada hoopis teisel viisil. Immigratsioon ja homoseksualism. No mitte päris. Ma ei tea, kuidas on, mis on eestikeelne, ütleme, täpselt vastand sõnale õigus. Noh, vale või? Ei, no see on nagu tõde ja vale. Õigus on, no et mul on õigus. Aga sinul ei ole õigus. Ja, ebaõiglus. See on siis nagu vale ja ebaõiglus. Jah, pigem nii. Pigem. Et, aga see ei ole täpne, aga ütleme, ta on nagu samm selles suunas. Kokku, võtame selle inimõiguste ja keskuse asja kokku, et nende teemade hulgas inimõigus ei ole. Nende praktiliselt üldse ei ole. Tõenäoliselt kaudselt ja osati või juhud puhuti, nad siiski inimõiguste asjadega tegelevad ka või siis näiteks selektiivselt valivad välja mingite väga kitsaste gruppide, väga kitsa inimõiguse, aga noh, tervikuna tekitab see küsimärke sellepärast, et ei ole aru saada siis, mis on see alus,
millest lähtudes tehakse valikud, õigemini on aru Mina arvan, et sul sai sellest väga hästi aru. Aha. Tehakse selline valik, mis õõnestab Eesti riigi aluseid. Ja, ehk, ja mis see alus siis on? No, jälle üsna selge, see on vasakäärmuslik ideoloogia. Kahjurlus on Kahjurlus. Selle asja nimi. Me tunneme seda ideoloogiat üldiselt erinevate nimedal. Alval lapsel on mitu nime, kommunism, sotsialism ja nii edasi. Nihilism, globalism. Globalism, rahvusvaheline, sotsialistlik, internatsionaal. See on üks ja sama elukas selles mõttes, et kes pöörab lihtsalt natuke iga kord, iga paarim aastat on uut külge, aga tegelikult on tegemist ühe sama asjaga. Nii et me põhimõtteliselt võib öelda, et oleme argumenteerinud üsna põhjalikult selle kasuks, et tegemist tegelikult esiteks ei ole inimõiguste valdkonna organisatsiooniga. Teiseks võib veel küsida nüüd seda, et kui põgusalt heita pilk sellel organisatsioonile, millega üldse tegemist on, kõlab see hästi uhkelt ja ametlikult Eesti inimõiguste keskus. Tegelikult kui asja süveneda, on tegemist ühe suhteliselt suvalise MTÜ-ga, mille on asutanud täiesti suvaline hulk, täiesti tundmatud aktiviste, väga väike hulk. Mitte keegi põhimõtteliselt enamus inimesi neid ei tunne, neil ei ole mingit mandaati, et hakkate järsku avalikkuses tegema mingisugust lobi. Ma ütleks, et neil ei ole isegi arvestatavad toetust mingit. Ütleme, no, majanduslik toetus siiski on. Ma pean silmas just poliitilist nii-öelda mandaati, nii nagu näiteks ütleme võib öelda, et on sihtasutusel perekonna traditsiooni kaitseks, keda noh, toetavad reaalselt 10 000 inimesed. Et antud juhul ma seda ei näe. Tegelikult tundub, et tegemist on rahateenimise viisiga. See erinevalt siis sellest perekonna kaitsmise sihtasutusest ei saa see inimõiguste asutus oma raha inimeste vabatahtlikest annetustest või See on nüüd hea küsimus, selles mõttes, et see on nüüd kolmas asi ja see puudutab siis nende väidete, et tegemist on poliitselt sõltumatu ühendusega. Mm-hmm. Ja vaatame, kas seda on, meil on kindlasti siin olemas ka erinevaid asju. Ja ma võtsin lahti nüüd aasta aru anda, et sellepärast, et kust ikka selle kohta infot saada, nii nagu ka Riina Solman. Ja lähme uurime, mis seal on. Võtame siit ette kohe nende kahe aasta nii-öelda kokkuvõtted ja meid huvitas loomulikult enne kõike seda, kust tuleb raha, eks ole? Ja FRA-st tuleb raha, EGU-ist tuleb raha. Ma enne, kui me võtame selle lahti, ma ütlen veel paari sõnaga üle, et otsisime esiteks, milline on eraannetuste osaga. See oli seal üle paarkümmend tuhat eurot ja kogu ülejäänud tegevuskulude, me näeme siis seda suurusjärku, näiteks on siin laekunud 436 450 eurot. See tuleb siis kahest sihtartiklist, üks on sihtotstarbelised eraldised või kuidas oli vist, ja teine oli toetused. Ja siht finanseerimine, siis tegevuskuludeks. Need on nende sissetulekute allikad. Ja mis need, kes on siis need andjad, kus see raha tuleb? Nüüd see on Romalt tuleb, ma näen siin. Ukrast tuleb. Võivik. Ja, Eras. Ja saadik on andnud korralikult. Ainult, et see on täiesti loetamatu asi. Mina ei oska defineerida, mida need lühendid tähendavad. Ma ei tea, kas keegi oskab. Need ei tähenda mitte midagi. Need ei ole kindlasti minu mõelest ametlikud lühendid, aga oleme leidlikud. Mida tähendab HMNS21? Kas see võiks olla haridusministeerium? No võibolla on, aga võibolla on Hamas. Hamne. see on loogiline järeldus. 21 Hamasi tüüp on pannud... teinud vabatahtliku annetuse. Igal juhul on Hamnas 21 annetanud või toetanud 91 000 euroga, mis on märkimisväärne. See on UNHCR 21, sealt on tulnud 68 000 eurot ja FRA selline. No see on vist peaks olema Prantsuse riigi lühend. See on Prantsuse riigi lühend, aga julgen arvata, et ilmselt on tegemist midagi muuga. Prantsuse koonerdavad, siin on ainult 22, vaevalt 20. Ei, 65 000 on olnud helded, jah. Märgis on, EGU-i on siin jäänud puhta nulli peale. Et sellised lood. Laadkunud, jah. Et iga üks, kes soovib, võib kinni pidada ja suurendada seda pilti. Et see on täiesti läbipaistev raamatu pidamine, ma ütleks selle peale. Et siin on mitu tähte, iga tõsi, need on krüpteeritud, aga parem kui mitte midagi. Et siin oleks, no ütleme, veel hullem oleks, kui oleks täiesti tühjaks jäetud see ruud. Jah, või oleks kirjutatud sinna mingisuguseid võõrkeelseid sõnumlest või hieroglüüfides väljendatud ennast, millest on raske aru saada, kes tegemist on looma või inimesega. Piikeeles või... et ütleme niimoodi, et selles ei ole samas jällegi kahtlust, et kindlasti ei ole siin, ütleme, otsitud omale lugejat, et ei ole siin näha mingit soovi nagu aru annelda, et näidata, kus see raha tegelikult tuleb. Et aga pigem nagu näeme, see aru anne on hästi läbi läinud. Kuidas see aruanne on läbi läinud? See tegemist on täiesti loetamatu aasta aruandega selles mõttes, et avalikusel ei ole siin võimalik tuvastada, kas see on maksumaksja raha. Riina Solman ütleb, et arvestatavas osas on. Ma arvan, et siin ei ole muud teed, kui me saadame Eesti inimõiguste keskusele mingit laadi. Ma ei tea, kas teabe nõude kohuslased nad vist ei ole, et tegemist ju on era nii-öelda, mitte tulundusühinguga, mitte avaliku sektori ühinguga. Samas ikkagi, kui nad on suures osas riigi ülalpidamisel,
siis näiteks, ma ei tea, vähem Pärnu linnas on niimoodi, et sa noh, revidendina näiteks tohid küsida linnafirmadelt mm-hmm. ja linnaasutustelt aruandeid, paperid, mida iganes, aga sa võid küsida ka nendelt erafirmadelt või organisatsioonidelt, kes on suures osas linna mõjuval, see tähendab suure osa raha saavad linnarahastused. Just nimelt, et siin võib olla see juhtum, et me võime isegi ametlikult küsida. Aga proovime, tegelikult on heade inimestega, kes tegelikult esindaja ajavad ühist asja ja seisavad pärast inimõigust. Nad on üritanud siiralt seda aruannet teha. Nad on selle väga hoolikalt seda aruannet teinud, see on suure hoolega tehtud aruanne. Et ei tulnud kõige paremini välja, aru täpselt ei saa. Väga hästi tuli välja selle mõttes, et suur hool pühendati sellele, et ei oleks aru saada, see on välja tulnud. Aga kuna nad on niivõrd õilised, siis võib-olla nad mõistavad ka meie soovi teada, kas me, oled see sina ja mina, kes on selle pulli kinni maksnud ja me saadame neile tõenäoliselt päringu ja vaatame järgmise nädala saates, mida head meile vastanud on. Et mul on šokeeriv eelaindus. Ma arvan, et ma šokeerin siin sellega, ma kahtlustan, et peaaegu see kõik see raha pärineb. Kas Eesti maksumaksetelt või siis kaudselt Eesti maksumaksetelt läbi erinevate Euroopa Liidu institutsioonid. Võib-olla siin on natuke näpuotsaga kusagil tavatud Eesti fondist midagi saadud. Mine tea. Mine tea. Pöidlad pihku. Nii. Aga ma ei tea, kas sellega hakkab enam vähem see asi kokku saama, et üht-teist oli siin huvitavalt veel. Peamise tegevusvaldkonnas me käisime läbi selgan, et inimõigustega ei tegeleta, edendatakse vasakideoloogilisi jutupunkte nii sõltumatu tundub, et ei olda, aga mine tea, ei ole võimatu, et te tõesti tegemist on lühenditega eraisikutest. Võib-olla mingis osas sõltumatu, võib-olla 4%, võib-olla 10%, võib-olla 12%. No. 4% sõltumatu, 96% ikkagi. Ütleme nii, kui enamusest rahast on tulnud mõned ministeriumilt, siis on selge, et tegemist ei ole sõltumatu ühendusega, sellepärast, et selleks, et saada selline eraldis kusagilt ministeriumist või mõnest riigi asutusest, see eeldab väga selgelt poliitilist tuge. Ustav. Täpselt. See eeldab poliitilist aksepti, kooskõlastust kusagilt ja nii-öelda tabrood, nagu öeldakse, ja tõsi, seda on võimatu või väga keeruline tõestada, aga ütleme nii, et ma usun, et need inimesed, kes arvavad, et kui see raha tuli, ma ei tea, haridus- või sotsiaalministeeriumist, kus on näiteks parajasti, ütleme, sotsiaaldemokraatid või kellegi kantsler, siis mitte keegi võib-olla peale neid enda ei pea neid poliitiliselt sõltumatuks. Aga see kõlab ju hästi sõltumatu. Kes ikka viitsib süvened, ütlen, et olen sõltumatu ja mõni ikka usub. Ma isegi julgen arvata, et ühel päeval saabub see hetk, kus mitte keegi enam ei usu. See viimane inimene, kes oli lihtsalt niivõrd, tal oli niivõrd ükskõik, et ta uskus seda puhtast laiskusest, et ka tema peas lihtsalt, ta tahaks mingit vaheldust ja ta enam ei usu. Ja see viimane inimene, tõeme niimoodi, võtab siis formaalse aluse. Vot sellised lood, aga meid ootab siin üks teema veel ja järgmine teema juba vaatab meile siit igatseva pilguga vastu. Ja meid ootab nimelt meie lemmik välja anne, mis on meile nii palju tööd ja meelerahu annud, mis on põhjustanud meile palju toredaid tunde, erinevaid sisukaid arutelusid, palju head naeru. Ja selleks välja andeks on Eesti Päevaleht. Eesti Päevalehel on mitu erinevat rubriiki. Üks neist on arvamuste rubriik. Teine rubriik, aga selline rubriik nagu roheportaal. Mõlemad on toredad rubriigid. See on teadusportaal, nagu ma aru saan. Ja mõlemad on teadusportaalid, ka arvamusportaal on neil teadusportaal. Ja marksism on teadus, majandus teadus. Marksism on teadus, nagu me teame. Unustada. Täpselt nii. Ja mis seal veel on? Sooteadus. Sooteadus. Teadus on seal nii, et vähe pole. Ma arvan, et seal on ka teaduslik immigratsioon. Kuigi sellist disipliini õpikud ma ei ole näinud, aga ma näen, et no, väga hästi osatakse. No mõistagi. Ja ka rääkimata siis teadaste konsensusest, näiteks mis puudutab kliimakriis ja nii edasi. Ehk teadust on seal nii, et vähe pole, seal on kaks rubriiki, aga teadusi on rohkem, 4 või 5. Nii et sellised lood. Aga võtame neist, me lihtsalt täna tahame teha väikese tutvustava rännaku läbi nende kahe rubriigi ja vaatame siis neist esimest, et arvamus rubriik, isenesest tore lugu, aga millegi pärast ilmub seal, ütleme nii, et suur vähemus selliseid arvamusi, mis siis tõepoolest on lihtsalt arvamusartiklik, kus mingi inimene, kellel on mingil erialal ekspertiis, tuleb, mõtleb tõesti mingisuguse valdkonnas avalikust huvist lähtuvalt läbi mingi teema põhiliselt ja tuleb siis lagedale kas mingi olulise vaatenurgaga, mis siis kajastab, ütlema, kas mingi asja võimaliku kasu, kahju, ohtusid. Seda võib juhtuda teoreetiliselt. Millal sina viimati sellist asja lugesid Eesti Päevalehe arvamusportaalist?
Ma arvan, et ikka ühe korra olen kindlasti lugenud. Aga sellest ajast on palju vett, vist merre poole. Tõesti, ma päris iga päeva ei loe ka. Ma tunnistan, et mõni lugu võis jääda ka kahe silma vahele. Võibolla neid on ilmunud kaks. Aga kui me nüüd võrdleme siis seda sellega, mis seal ikkagi ilmub, põhimõtteliselt avaldavad ikkagi Eesti Päevalehe töömesilased iga päev, ütleme, arvamus lugusid tüki 5, 6, 7. Me nimetame need arvamuslugudeks puhtast viisakusest. Et need arvamuslugusid ja selleks, et vaadates, mida need endast kujutavad, võtame jälle mõned arvamuslood eelmisest nädalast ette, nagu luge või meie vaate teab. Iga nädal mõni arvamuslugu meil siin ikka läbi käib ja lihtsalt selleks, et seda mustrit demonstreerida, siis võtame eelmise nädala sellised huvitavamad arvamuslood. Need, kes enam ei suuda lugeda, teaksid, kõik on nii nagu oli. midagi nii väga muutunud ei ole. Konservatiivne luge võib olla rahul. Eesti Päevalehe arvamusrubriik jätkab samas vaimus. Ja esimene selline lugu pärineb siis selliselt avalikult arvajalt. Me ikka kiidame neid välismaised arvajaid, kes Eesti Päevalehe arvamusrubriigis oma arvamusi Eestisse puutuvaid arvamusi avaldavad. Neid on sageli. Need on rohkem kui eestlastest arvajaid. Ja võtame ühe sellise. Eesti on väga hästi on see Eesti ekspertiis kogu maailmas levinud, et Eestist raske leida. Aga võtad mõne briti või ungarlase. Nagu sula kulda hakkab voolama. Ja üldse tegelikult teeb nagu südame selles mõttes soojaks, et oleks arvanud, et see meie väikene Eesti asja ei lähe vaata väga paljudele inimestele korda. Aga nagu Eesti Päevaleht on tõestanud, siis tegelikult väga suur hulk välismaalisi erinevates liberaalsetes mõttekodades enne kõike. Tegelikult istuvad päevast päeva, nad on ei ole pidanud paljuks selgeks õppida eesti keelt, nad ei ole pidanud paljuks elada päevast päeva kaasa Eestis toimuvale, hoiavad pöidlad peos, hommik algab põnevusega, võtame lahti Eesti, võtame Delfi, võtame Postimehe, võtame need Vähe sellest vabal hetkel võetakse Kalevi poega, võetakse Tamsaaret, võibolla isegi Õnnepalu loevad. Loevad isegi Õnnepalu. Ja eks see kõik aja tegelikult ikkagi teatud määral erutab sind üles ja ajab tead kaasa mõtlema. Sa elad kaasa sellele väikse riigidraamale ja ühel hetkel sa tunned, et sa ei pea enam vastu. Ja sa haarad sule ja sa kirjutad arvamusloo ja kuhu sa selle arvamusloo saadad, See on just, kui ütleme, eskapism, nii nagu mina iga hommik vaatan NBA korvpalli võistluste tulemusi, nii väga paljud inimesed liberaalsetes mõttekodades elavad kaasa Eesti väikesele sisepoliitilistele tormidele. NBA ei saa lähedalegi. Ei saa, et on inimesi, kes on palju kavalama eskapismi leidnud ja nii ka seekord. Ja siis see Jan Buruma on üks selline Eesti patriot, kes on siis õnnistanud meid oma sellise väljaspoolt vaataja pilguga, mis ei tähenda, et osa ei võtaks. Ja milles siis kirjutab tegemist on Hollandi USA kirjaniku ja ajakirjanikuga, et selline fänn on Eestil olemas. Nii, ja pealkiri. Kõige suuremad natsid kipuvad olema ikka need, kes enda päritolus kahtlevad. Nii, ja kellest on siis jutt, aga jutt on konservatiivsest Hollandi poliitikust Geert Wildersest, kes illeti Hollandis võitis valimised. Nii, ehk siis Geert Wilders kahtleb enda päritolus. Ja hakkame siit neid väiteid järjest võtma. Seda, et ta ise kahtleks, seda selles loos välja ei tule. Mitte mingist kotsast. Ma olen lugenud ka Wildersi kohta suhteliselt palju ja mitte ainult sellest loost, vaid üleüldse. See lugu ja pealkiri ei lähe väga hästi kokku see kord. Jälle. Ei lähe. Ja üleüldse ei ole mingeid märke sellest, et Wilders oma päritolus kahtleb. Ma kuulen seda esimest korda, aga vaatame, anname inimesele võimaluse. Jätame võibolla isegi tähelepanuta selle imeliku juhtlõigu. Populistide tõusud aga on päris konservatiivide ülim küünilisus. Me ei hakka seda... Sellepärast analüüsime, et lihtsalt loos puudub argumentatsioonile. Seal tegelikult on väga kummaline mõttekäik. Süüdista, et ühesõnaga, et praegu on tulnud siis need nii nimetatud populistid väga jõuliselt esile nii siin kui seal, et see on juhtunud sellepärast, et on olnud olemas konservatiivsed parteid, need vanakooli konservatiivid, kes on küll rääkinud mingit selleks nagu immigratsiooni vastast, aga tegelikult nad on olnud silmakirjalikud, nad ei ole mitte midagi teinud ja siis on tulnud need populistid ja natsid. Ehk siis need päris konservatiivid, kes päriselt hakkavad poliitikatega. Neid vanakooli konservatiive süüdistatakse selleks, et nad ei ole nagu natsid. Oleks nad natsid olnud, siis poleks need natsid ju saanud üldse tullagi. Et süüdistatakse siis neid küünilisi vanakoolikonservatiivid sahknad põhimõtteliselt. Ja et nad nagu ajavad natsi retoorikata. Tegelikult pole nad ningid natsid ja tänu sellel ongi tulnud natsid. Et nad ei teinud tegusid. Tegelikult oleks, aga kui nad oleks tegusid, siis ju ei oleks neid natse vaja, siis nad oleksid olnud natsid. Aga süüdistada ikkagi tuus. Natsism on küll all basi, aga kui konservatiivid, need nii nimetatud konservatiivid ei ole natsid, siis
tuleb neid süüdistada selles. On nagu väga kui nad raske oleks natsid, siis tuleb neid süüdistada selles, et nad on natsid ja kui nad ei ole natsid, tuleb süüdistada selles, et nad ei ole natsid. Saad rahu? Ja mida üldse, ma saan aru, ma ei saa, millest ma aru ei saa, et mida teha ja kuidas elada, et sind ei saaks süüdistada selles, et sa oled nats. Seda peab puruumalt küsima. Mina jään vastuse võlgu. Minu mõelest mitte midagi mingit, sa teha, mingit varianti mingit ei ole. Varianti. Kui sa oled konservatiiv, siis saad sa... Siit alati oled nats, siit saab alati juhu. Süüdistada ja. Sellest, sa oled nats. Selge pilt. Nii, see oluline, et me saame sellele vastuse. Teed või ei tee. Nats. Aga jätame ka võib-olla lähema käsitluse all, no selle vana laulu kirjutatakse Geert Wildersist, kellest võib saada Hollandi ajaloo esimene paremäärmuslik peaminister. Mm. No, ütleme kiirelt ära tegemist on ütleme piinliku valega, et Geert Wilders, noh, ta isegi ütleme niimoodi, et ta konservatiivsus mõttes on rohkem võib-olla parem tsentrist, et Wildersi vaated üldiselt on kusagil meie isamaa kandis, et pigem isamaa kui EKRE. Mm-hmm. Ehk, et tegemist on ikkagi pigem parem tsentristiga ja selleks teda noh, nimetavad paljud erinevad politoloogid. Seda on lihtne järgi kontrollida. Aga õnneks on ta väga igav inimene, nagu tunnistab see suur kirjanik. No ütleme nii, võtame need argumentid nüüd ette. Mis on siis igav need süüdistused? Inimene esiteks. Ma võtame ette esimene süüdistus ja ma loen sellega ette. Sul on õigus. Et mis on need patud, mida siis Wilder selle süüks panakse? No igavus on minu mõelest surmapat. Sellest tuleks käsi maha raiuda. Otse öeldes. Oli tegu erakordselt igava inimese. Erakordselt igav, nii. Mitte lihtsalt igav nagu mõni mingi europarlamendi mingisugune satraap, vaid... Mm-hmm. No. Erakordselt. No sellest saab teha ainult ühe järelduse. Nats. Lähme edasi. Mida veel pannakse? Nimelt on siis see antud autor kohtunud kunagi Geert Wildersiga väga pikka aega tagasi mingit vist oma raamatud kirjutades väidetavalt ja selle põhjal siis nii-öelda no, nüüd. Teda kritiseeriv järgmine. Muide, seal oli väga huvitav detail veel. Ta kirjutas raamatut sellest, kuidas tapeti üks filmiressissori, kus immigrant tappis ära filmiressissori, aga ta ütleb, et teda ei huvitanud, noh, seal, et seda raamatut kirjutades huvitas teda siis nagu see natsism. Mm-hmm. Mitte see, et keegi lõikab kellegi peaotsast ära, see ei huvitanud. Mm-hmm. Huvitas see, et see pealõikamine mõisteti hukka ja seda hukka mõistu siis, seda taunimist nimetab ta siis natsismiks või fasismiks. Mm-hmm. Kuidagi nii. Põhimõtteliselt sellega annata endale kisekoomustuse. Noh, see jutt on nagu nii jabur, mida ta räägib, et see on no, kise nii, ta iga lõigu peale. Ka ütle siis ikkagi, kus me nüüd niimoodi tegemist on kirjanik. No ja kolleeg kirjanik, aga... no vaatame veel, millest. Võibolla ta ikkagi süüdis, võibolla on nii asjalik süüdistus, Wilder. Vaatame kohe. Ma loen sulle ette järgmise süüdistuse. Nagu enamikule inimestele pakkus mulle rohkem mõtlemisainet tema kummaline soeng. Aha, võibolla näed, ta hakkab minema tõsisemaks asja. See oli igav soeng. Ma saan aru. Kummaline. Kummaline ei ole igav, kummaline on ebahari. Siis on juba nagu, no inimene, kes oli nii igav kui üldse olla sai, tuleb nagu huvitava soenguga. Huvitava soenguga igav inimene. Mida sest järeldada võib? Jut on vastu rääkiv. Nats. Ah! Ai! Natsi. Natsi raisk. kui on igav inimene, siis on ka loogiline, et on nii igav soeng. Kui inimesel, igaval inimesel on põne soeng, sest saab teha ainult ühe võimalt. Siis on nats. Läheme edasi. See oli väga raske süüdistus. Ei, aga tuleme põhisüüdistuse. Muide, sellele ta lisas veel, et sellised õudsed soengud on olnud ka Trumpil ja Boris Johnsonil. No, millest me räägime? Siin ei ole mingit kaks. Siin põhimõtteliselt on tegu faktiga. No. Mina mäletan Angela Davist omal ajal, see oli üks neeger inimene. Ei olnud konservatiiv. Väga silma paistev kohev soeng. Tegemist oli vasakaktivistiga, Nõukogude Liidu, põhimõtteliselt kangelasega, kes käis mitu korda Nõukogude Liidus. Ja kui ma õigesti mäletan, lõpuks lõppes asja halvasti, siis teda kutsuti Nõukogude Liitu elama. Ja selle aja peale Angela Davis, noh, ütleme, oli... Tema armastus oli liidu vastu oli nii palju kuhtunud, et ta ütles, et ta ei tule. Et asi, vist see oli juba isegi mitte Nõukogude Liidu, vaid juba Venema ajal või peale seda 90-ndate. Oleks pidanud minema. Parem oleks pidanud minema. No, vaatame veel, kindlasti on siin midagi ikka. No. Ja nüüd me jõuame ka selle põhilise süüdistuse juurde tegelikult, mis on siis kogu selle kandev nii-öelda idee, selle kriitika kandev idee. See on väga jõuline argument. On, ma loen selle ette. Uulaka olega, see on väga oluline argument. Ja vaikus tagaplaanil. 2009. aastal väitis Hollandi antropoloog ja Indoneesia ekspert Lizzie van Leeuwen, et Wilders võib tahta varjata oma Euraasia päritolu. Nimelt, tema emapoolne vanaema oli osaliselt indoneeslane.
No vaat nii, tuleb välja, et ei ole midagi nii süütu poliitik. Ühe sõnaga tuleb välja, et see nats on tegelikult immigrant. Ja võtame siis, teeme faktid kindlaks. Teeme kindlaks, keegi väitis midagi. Ta võib. See ei ole fakt, vaid keegi väitis. Üks antropoloog, Lizzy van Leeuwen. Ja millal väitis? Mis aasta me praegu on 2023? See on 2009. aasta väitis, jah? No see on nagu see, me aitame nii kaua kellegi meeles, see pidi olema väga tugev väide. Jaa, väide olema. Ja, see ei ole suva väide. ja väitis, et tema emapoolne vanema oli osaliselt, kui noh, oli siis järelikult võibolla ka võis olla, aga okei. Et arvutame siis protsendi välja, mis see protsent on emapoolne vanaema. No, mitu vanaema on inimesel? Kaks, ainult kaks. Nii, vanaisesid kaks, kokku kaks. Neli. Nii. Kui nad oleks kõik täitsa indoneesiased. Siis oleks 100%. 100. Kui üks neist oleks indoneesiased. See oleks 25%. Nii. Aga kuna ta, ütleme, võis olla, kuidas see oligi osaliselt indoneeslane. Nüüd on küsimus, kui suur see osa on. Kui ta oli näiteks, ütleme, hea küll, teeme kiriku, kes et küla, poolenisti. Poole. 25 pooleks. See 12 siis... pool. Nii. 12 pool. See on, no, see on ju 10%, see on 1/10. Ja näete, 10 sõrme, 1 ja siis veel, noh, siike väike jupp veel siia juurde. Vähe. Seda... Väga nõrk argument. Ütleme isegi, kui oli, ütleme niimoodi, et mulle tundub, et Mart ja Martin või Martin Helme on rohkem venelane kui Geert Wilders on indoneeslane. Sealt see tuleb. Jälle. Seal muidugi ta toob veel näite, et endest just nagu natsi poliitikutest, kes on tegelikult immigrandid. Nii et ta üritab üldistada, mis tähendab seda, et see natsism on lihtsalt erinevate immigrandi gruppide oma vaheline arvete õiendamine. No, ta... Päris elanikud sinna ei puutu, mina saan aru. Tundub nii. mis meil sellega tegemist on? See on ju venelaste või indoneeslaste oma vaheline sakimine. Kui ta immigrant, siis kas ta ei peaks olema, Geert Wilders ei peaks olema sügavalt sümpaatne sellele kirjutajale? Siin tundub peaks olema, aga näed, kui on tarvis konservatiivi materdada, siis võib teda süüdistada ka selles, et ta ei ole no see ta, valge on, inimene. Võib süüdistada selles, et ta on, võib olla immigrant. Jah, et ta võib olla immigrant. Sa nimetasid seda vist, kuidas... Kas... See on, ma ei mäletagi, kuidas ma nimetasin seda. Mulle aga... meenub sõna rassism vist. Jah, minu mõelest on see küll... Nagu sinna... Rassismi on küll rünnak või? Jah, tõesti. Mul võis olla õigus. No nii, igatahes tuuakse siin veel erinevaid, noh, püütakse tuua siis mingisuguse justka argument ja vaatame need kiiresti üle. Neist kõige keskne argument oli selline. Äärmus rahvuslased on tihti pärit perifeeriast. Ja tuuakse siis näiteks Napoleon Korsikalt, Stalin Gruusiast. Vastab tõele, ongi Gruusiast, on. Korilinnast. Nii, ja Hitler Austriast, aga vaatame nüüd kiiresti üle, kas tegemist ka on rahvuslastega. Kõigepealt Hitler, no kas seda võib nimetada? Ta oli sotsialist. Ta oli sotsialist, rahvussotsialist, oletame, et pool on õige. Poole kohaga rahvuslane, edasi, Stalin Gruusiast. Oli kommunist. Kas oli rahvuslane Stalin äkki? Nii palju kui mina mäletan seda vanakooli kommunismi, siis nemad võitsid kodanlike natsionalistide vastu. Ta on otse vastu pidi. Ta oli rahvusluse kõige vihasem vaenlane, mida sa võid ette kujutada. Täpselt edendades siis rahvusvahelisti internatsionaali. Ta tappis rahvuslasi. Rahvuslased olid tema suurim vastane. Ja. Ta oli sama palju rahvuslane, kui Lenin oli tatari rahvuslane või ütleme Trotski juudi rahvuslane. Täpselt samasugused rahvuslased. No, see on täiesti metsa. No, valemat väidet ilmselt on raske välja mõelda. Ja nii vale ei ole väide, nagu oleks Napoleon olnud rahvuslane, õigemini äärmusrahvuslane. Et kas Napoleon... Äärmuslane ta võis siiski olla. Aga kas ta võis olla äärmusrahvuslane? Hea küll, kas ta võis olla üldse rahvuslane? Kui ta oli revolutsionäär, ta alustas oma karjääri ikkagi revolutsionäärina. Just. Jakobiinina, just. Kui ma ei eksi. Just. Vaatame kiiresti üle tema poliitilised vaated. Tema, ütleme siis, Napoleoni peamine poliitiline vaade oli ikkagi see, et tema nagu poliitika käis ikkagi Prantsuse revolutsiooni vaimus. Sellega ta tuli poliitikasse. Mis oli tema keskne ambitsioon? Kas ta üritas päästa seda rahvust või mille rahvuslane ta oli või oli ta lihtsalt, ütleme, tema eesmärgiks oli kindlustada omale imperaatori positsioon Prantsusmaa eesotsas. No tundub, et see imperaatori teema oli talle ikkagi väga südame lähedal. Sest et no, kui ta oleks rahvuslane, siis oleks nagu väga keeruline tuvastada. Ta oleks Korsikal oma asju ajanud, mitte ei oleks neid Korsika asju läinud ajama Venemaale. Ja selle,
Ja see on selles mõttes eriti absurd just, et mis rahvusest edendas Napoleon siis Moskval näiteks, kui ta Muskus käis. Aga täpsustame, mis rahvas see korsiklased üldse on? Korsiklastega on see probleem, et see on suhteliselt Sardiinia saare kõrval, eks ole, mis teadupärast on Itaalia. See on meres ja see on Itaalia läpäris lähedal. Korsiklased ise paraku loevad ennast pigem itaallasteks, seda siis esiteks nii keelesuguluse tõttu, nimelt korsika põliskeel on siis korsika keel, korsukeel ja see on üks ütleme siis, võib öelda, et itaalia keel on, noh, kas murretest, aga itaalia keelaga lähedalt seotud keel. Varieteet on see, mis ei ole nii solvav nagu murre, aga tähendab enam-vähem sama asja. Just. Et tõsi, Korsika saar on siin ikkagi juba üsna pikka aega kuulunud Prantsuse impeeriumi koosseisu, aga tegelikult siis rahvas on... See on umbes nagu Eesti kuulus Venemaa koosseisu, mis ei tähenda, et nüüd Eesti rahvuslane oleks... Vene sovinist. sellist järeldust ei saa teha. No ilmselgelt on täiesti jabura järeldus, aga tegu. Et väga jämedas joones, et kui eeldada, et Napoleon oli rahvuslane, siis on küsimus, mis rahvuslane, kas ta oli Prantsuse rahvuslane, oli ta Korsika rahvuslane või oli ta Itaalia rahvuslane. Ja miks ta hakkas tegema mingisugust revolutsiooni? Ja et juhul, kui ta oli Korsika rahvuslane, siis mis oli ta asja nii-öelda Prantsusmaa? Ja Venemaale. Ja Venemaale. No, Prantsusmaa ka Venemaale, eks ole. Et tema eesmärk oli ikkagi olla Prantsuse imperaator, mitte Korsika imperaator. Me ei ole kuulnud, kuidas Korsik Moskvas käis või? Muskus. ei ole kahjuks. Ja põhjuseks on see, et Napoleon Bonaparte ei olnud rahvuslane, ammugi mitte äärmus rahvuslane. Et tegemist oli tõenäoliselt imperialistiga, võib-olla ei olnud ta üldse ka... Võib-olla ikkagi, et võib-olla nooruses olid mingisugused rahvuslikud ideed, aga ta ei läinud sellel alal edasi, ta läks jakobiinidega revolutsiooni tegema ja siis... Millegi pärast otsustas ümber ja hakkas monarhistiks. Ma isegi julgen vaielda vastu, et nooruses ei olnud ka mitte mingeid rahvuslikke ideid. Et nii palju, kui mina seda asja uurisin, siis see pilt, mis mulle vastu vaatas, oli pigem vastupidi, et oligi täpselt pigem nagu vasakpoolne, pigem liberaal. Jakobiini pealõikaja. Prantsuse revolutsioon, need on märksõnad ja need märksõnad, nagu igaüks teab, ei lähe kokku rahvusluse saati äärmus rahvuslusega. Sellised lood. Ühesõnaga, võtame selle asja lühidalt kokku. Sellist vorsti annab kokku kirjutada ja tuleb aplodeerida vaid sellele, et ja andeks anda inimesele, et lihtsalt see tõttu, et tegemist on sellise Eesti patriodiga, kes ei pea paljuks osaleda meie oma pisikeses teeklaasis toimus ühiskondlikus dialoogis. Inimesele läheb korda, anna talle andeks selle, et ta ei tea. Aga samas ikkagi toimetajad võiksid googeldada kas või Stalini kohta. Võibolla see Napoleon on liiga keeruline googeldada. Oh, eks see on nagu 100 aastat vana lugu ja kes siin enam tead nii täpselt. No, missi. Ärme mine väiklaseks, ei maksa minna väiklaseks. No, või maksab? No, võiks. Mõni fakt võiks ju õige olla. Siit siis sõnume Eesti Päevalehe toimetajatele. Sven soovib, et vähemalt üks võtme faktidest võiks olla õige. Vastas, üks kolmest. Paistab väga välja. Kui kõik kolm on täiesti idiootsed. Okei, aga kuna me täna ei jõua ilmselgelt käsitleda enam roheteemad jäägu mõnesse järgmise saatesse, me lubame, et seal on palju, mida käsitleda. Nimelt siis Eesti Päevalehe teine rubriik, oluline rubriik, roherubriik, ei ole tegelikult teps mitte roherubriik, ega roheportaal, vaid on sootuks punaportaal. Ja see on siis täitsa eraldi veel teema. Aga meie jääme täna selle arvamusportaali juurde, mis on ka põhimõtteliselt punaportaal, siis propaganda selline väikene nurgakene, ütleme pioneerinurk, pioneerituba ja vaatame selle pioneeritoa teise väikese seinalehe, mis siis ilmus. Ja üllatus, jälle on tegemist välismais autoriga. Teine väikene patriot, kes elab sellele väiksele Eesti asjale tuliselt kaasa, tuleb meile see kord Ungarist. No Ungaris on peaaegu kõik on Eesti patriotid. Nii palju kui mina ungarlasi tean, ühte tean. No see on, ütleme, uut moodi ja täitsa huvitav patriot. Tema nimi on Zuzanna Zeleni. Selline isik, kes on siis tema amet on demokraatiekspert. Ja siin on väga lennukalt kirjutatud, et tegemist on endise Fideszi parlamendi saadikuga. Ja Orbani raamatu autor, tema on siis kirjutanud Orbanist raamatu ja kirjutab siin ühte ja teist, kirjutab, et me jälle mängivad Orbani mängu. Võit Euroopas aitab süvendada Ungaris jälitusühiskonda, aga jah, et selleks, et seda mõtet edasi arendada, tuleks kõigepealt kirjutada sellest. Midagi on veel Facebookile lisada jälitamise küsimuses. Mis see üldse on see Ungari jälitusühiskond? Mina kuulen sest esimest korda. No midagi uut.
Et selle süvendamisest saab rääkida alles siis, kui kõigelt seda ideed on tutvustatud maailmale. See nii seda, noh, keegi ei tea midagi Ungari jälitusühiskonnast. Pole küll kuulnud, aga huvitav. Tahaks rohkem teada. Tahaks rohkem teada, nii et, et meie ootame, et täpsustataks kõigepealt, tutvustataks meile seda ideed Ungari jälitusühiskonnast. Võiks ilmuda selline artiklite sari Ungari jälgimisühiskond kivi ajas tänapäeval. Kuidas tekkis, enne kui hakata rääkima, siis kuidas ta süveneb, eks ole, või mis seda süvendada? Milles seisneb? Jah. Nii, aga... Aga ütleme niimoodi, et, et me ei jõudnud nagu tegelikult väga pikalt selle teksti sisuni. Selle, noh, me natukene käisime põgusalt läbi ja noh, mitte mingit loogikat selles tekstis ei olnud ja mitte mingit kooskõla teadolevate faktidega. See muidugi pani kohe imestama ja nii ei maksa meile pahaks panna, kui sai googeldatud ja vaadatud, kellega on selle isiku näol tegemist selle Eesti patriotiga, et mis on tema noh, teised ametid demokraatieksperdiks olemise kõrval. Ja kiire ülevaade näitab siis Wikipediasse, et tegemist on 1966. Aastal sündinud poliitikuga, kes alustas siis poliitikust tõepoolest Orbani erakonnakaaslane Fideszis. Aga küsimus on, et mis juhtus pärast seda? 1988 kuni 1994 oli ta tõepoolest siis Fideszi saadik ja tal on veel lisaks kolm last ja abikaasa, kelle nime noh, ma jätan siin kohal peenetundeliselt mainimata. Ja igal juhul 96 juhtus järsku selline asi, et sai temast kõigepealt kultuuriministri ministeeriumi ametnik Ungaris. Ja seejärel, ütleme niimoodi, et kui vaadata tema, igaüks võib ise vaadata tema Wikipedia lehekülge, et seal tema elust räägib siis selline lühikene lõik. Ja seejärel järgneb nii pikk lõik, mis kõik käsitleb tema tööd. Väga töökas inimene, lühikese elu jooksul on jõudnud palju head teha. on jõudnud tõesti palju teha. Ja mis jääb üle meil muud, kui lihtsalt põgusalt käia üle need ametid, kus ta siis oma tööd, seda head on teinud. Ja võtame järjest, siin on Council of Europe, kõigepealt Euroopa nõukogu liige. Siit läheb edasi, hakkavad tulema nüüd ja sellised uhitavad asjad, et väga raske on aru saada, millega on tegemist. Näiteks North Africa Balkans, siis edasi läheb, ta on sellise asjanduse direktor aastast 2010 nagu Roma Education Fund, et millega võiks olla tegemist. Ära küsi, kas saab kuskilt järgi vaadata, mis see selline eks, eks ole võimalik googeldada, ma siin ütleme niimoodi, et siin on veel paar kohta, ma nimetan kohe sellise asja ära, nagu veel on ta European Youth Center Budapest ja kui nüüd hakata seda googeldama, siis tuleb välja, et ta on õppejõud sellises kohas, vaatame siit kohe ka mõne slaidi. Jah, et siin me veel näeme teda ennast korraks, aga jah, et on ta sellises asutuses tööl nagu Central European University. Kas sulle tuleb see ülikool tuttav ette kusagilt? See tuleb mulle tuttav ette nendest lugudest, mis rääkisid, et Ungaris... Või Ungaris kas suleti või kihutati välja või tehti erupõrguks ühel sooruse ülikoolil, mis oli Kesk-Euroopa ülikool. Just, täpselt, sul on õigus. Nii et punkt sulle kilvateadmiste eest mõigu keksab siit punkti kirja praegu. Ega tähest tegemist on täpselt selle sama ülikooliga, mis selgus, et üldse ei pidavad eriti olema ülikool, vaid hoopis selline ideoloogilise väljaõppe, ütleme selline, noh, ka immigratsioonipump, aga ka siis selline ideoloogilise lobitöö keskus. Ja see oli põhjus siis, miks jooksid suusad risti Viktor Orbanil ja George Sorosel. Nii et tõepoolest tegemist on selle sama asutusega. Nii et ära sa ütle, et inimene oli Fideszis, oli nagu täiesti rahul ilmselt eluga, sellepärast, et oli poliitikas, tuli poliitikasse sisse. Ja, aga vaata, kui salliv oli... See rahvuslik partei, siin on igasuguseid tuule, tee ole, aga ikkagi, no ma arvan, et üks pool tegi küll kõik, aga need teisel oli ikka vähe. Ikka pole piisav. Iga tahes nii kui lahkus, nii jutt muutus ikkagi täiesti radikaalselt ja milliseks see muutus seda, me siis siit nüüd loemegi. Ja nüüd ongi selline mure, et kui me siit järjest võtame neid töökohti edasi, siis hakkab siit välja joonistuma ebameeldi muster selles mõttes, et kõikidel neil on nagu kuidagi... mingi ära tuntav, ütleme selline ühine krimass, ma võtame siit veel mõne asja, kus ta veel on töötanud. Üks asutus oli Active Citizens Fund, mis on üks koht, kus ta on siis oma usinat tööd teinud. Lisaks on ta kuulub sellise asutuse nõukogus nagu Hungarian Europe Society, et kas see nagu lõhnab sinu jaoks äkki millegi järgi?
No ma nüüd küll lihtsalt lambist oletan, et no, see on... Ole julge. Võibolla see on ka mõni sooruse asutus. Hästi pakutud. Tõepoolest, et selline side siin tõepoolest on ja kui hakata väga pikalt, ei ole vaja otsida, piisab kui nii-öelda partnerid all lahti keerida ja sealt kohe vaatab vastu tuttav maakera. Ja lähme siit edasi. Punane maakera, nagu Tootsil. Nagu tulekuri on kaelas igal pool sellel Susannal, see punane maakera. Asse pois. No kus ta veel on töötanud? See sama Foundation for Active Citizenship. Ja ära sa ütle, tuleb välja tegelikult selline asutus, on meil Eestis ka olemas, mitte keegi ei ole ilmselt mitte midagi kuulnud sellest, aga siit ta meile vastu vaatab, eesti keeles täiesti olemas selline asutus. No sellele ei saa nüüd küll enam mingit pistmist. Kõik ei saa ka, see on mingi vandenõu, et see kõik on soorusega seotud. No. Ma pakun ikka soorus. Ikka pakun soorus. Kolm on kohtuseadus. Soorus. No mina ei tea, kerime siit natukene alla poole seda asja. Oi, oi! No. Punane no, maagera. No kui tulekuri kaelas, kuhu sa niimoodi lähed? No. Aga... Tot tuleks siin ainult öelda selle peale nagu Tootsi oma punase maageraga. Ütleme selline, ütleme palamuse koolipoiss ei läheks sellega, aga on inimesi, keda... Suur punane maakera nagu tulekuri kaelas ei kohuta ja käib läbi elu, ei ole probleemi, marsib muulgas siis ka Eesti meediasse ja avaldab neid oma arvamusi, mis tundub niimoodi ikkagi mul hakkab järjest rohkem tekima kahtlus. Tegemist ei ole tema enda sõltumatud arvamuste ja Eesti, ütleme, fännamisega. Mul on kuri kahtlus, et see sama maakera nüüd hakkab mind häirima, siis see punane maakera. Et kas on siin mingi vandenõuteooria, mis lugu nüüd on? Või olen ma paranoiline? No, mina arvan, et paranoiline on inimene siis, kui ta ilma asjata midagi kahtlustab. Alusetult. Toon mõni näide. No näiteks arvab, et teda jälitatakse, aga tegelikult keegi ei jälita. Näiteks teda tal makstakse kätte. Ja või ja just väga nagu Riina Solma, nagu Riina Solma maksab kätte. Ja just nimelt see tundus küll paranoiline lugu. Okay. Ja. Et aga antud juhul sa siis arvad, et ikkagi siin no, mingi jama. Mina arvan, et no, see on minu hüpotees. Kõik ei ole päris kosher. Ma ei viitsi nii palju googeldada nagu sina, aga ma oletan, et Eesti ajakirjandus, mis sellise nii usina no, igal pool, kus ta töötab, on Soorose nagu asutus. Eesti sõber, nimetame teda Eesti sõbraks. No, Soros ka suur, no, üldse kogu Mitte maailma sõber. Sõber ja kõik, maailma kõigi sõber, sõber, aga siin no, me on vaja veel neid ainult Eesti sõpru ja. Juurde, et see sõprus oleks kindla. Ei maksa olla, tead, Eesti sõber Eesti sõber, ei maksa olla nats, eks ole. Inimese sõber, üldse kogu maailma kodaniku sõber on Soros. Aga ja ma oletan, et need, ütleme, sellist sooroslusest läbi imbunud, soorosliku ametit teinud, no ühelt sooroslikust asutusest teise nagu liikunud isiku, noh, läbinisti sooroslikud ideed jõuavad meie ajakirjandusse, sest seal on sama tüüpi inimesed. Sama aega ma ei oska öelda, kas nad on õppinud soorose asutuses või on nad õhust haaranud need sooroslikud ideed. Tühised huvid, tühised hobid. Aga kuidagi see läheb kokku. Sest mina ei usu, et kui seal oleks mõni inimene, kes... Noh, kellel see soorosus oleks üks kõik, et ta siis noh, sellise suvalise kvaliteediga kehvakese loo nüüd lehte torkaks. No, arvame, et seal peab olema ja väga sügav mingisugune muu sümpaatia. Ja mingi motiiv peab olema, miks neid lugusid tuleb palju, et neid Eesti sõpru, noh, tõepoolest me, noh, on selge, et need on palju tänases saates, ainult eelmisest nädalast kaks Eesti sõpru, eelmises saates me käsitlesime eelmisi teisi Eesti sõpru ja ma luban, et järgmisel nädalal on uued sõbrad meil. Selles eetris. Mõttes võib uskuda seda lugu, et me ei ole enam kunagi üksi, meil on nii palju sõpru, kel rippub kaelas või vähemasti kuskil kaenlal, selline punane maakera. No igatahes kui vaadata seda, kuidas need lood on vormistatud, Eesti Päevalehes ka tundub, et need lood on kirjutatud eesti keeles ja kenasti saadetud, sest vähemalt ei ole siin mitte ühtegi märget selle kohta, nagu oleks tegemist otseselt tõlkelugudega. Tõsi, kui nüüd olla Agatha Norima, võib näiteks Ian Buruma loovalt pisikeses kirjas leida copyright Project Syndicate 2023, selline väike kiri. Sa pead ometi googeldama, kelle syndikaat see selline on. Ma arvan, et see on ilma googeldamata selge. Ma arvan, et jätame selle täna peene tundeliselt õhku rippuma, kes soovib, läheb ja googeldab ise, mida tähendab Project Syndicate. Meie täna selle tarkuse igalihul tõmbame siin otsad kokku ja jääme pikisilme ootama uusi Eesti sõpru järgmise nädal Eesti Päevalehtedes. Eesti Päevalehe arvamusrubriigis kirjutamas siis, noh, ütleme, võtmas osa sellest meie väikesest Eesti asja ajamisest ja seda rege siis meie kõrval lükkamast. Et meie täname iga tahes selle abi eest ja täname ka kõiki vaatajaid selle abi eest, mida nad meid vaadates teevad. Kohtume järgmisel nädalal siis juba uued teemad.
kohtumiseni.